YouTube, el día de hoy vamos a estar jugando Hospital de Animales de nuevo, pero esta vez con Leo. Oli, por cierto mencionamos los 500 subs en el canal de los pros. Sí, no sé si se hayan enterado de que llegamos a los 500 subs en el canal de los pros. Esto va a ser increíble. Vamos, papu. A ver, vamos. Vamos a empezar. Salchipapa sabor mandarina. Esperando. Ya al fin. Sí, ¿quién viene? ¿Qué color soy? Tú eres rosa. ¿Tú? ¿Yo soy rosa? Sí. Mira, mira. Ah, espera, ¿cómo apareciste de la nada? Déjemelo. Mira, mírate, mira. Mírate. Tú tienes ojos bien. Mira, mírate, mírate. Eres rosa. Te ves como creepypasta tú. Ah, sí, ¿verdad? Se ve bien raro. Nos vemos bien claro. Le agacho esto, le tomo foto y luego le pongo acá y luego de acá y se lo doy todo. De nada. Ahora sí, ¿quién viene es el siguiente? Okay. Una salchipapita con mayonesita. ¿Cómo pareció este? Hola, mi compa Miguel. Espérame. Te dije que hacer estos videos te vuelve famoso. Te dije que hacer estos videos te vuelve famoso. Te dije. Vamos, amigos, a ver. Vamos a imprimirle eso. Vamos a... Ah, sí, cierto, está en la cámara. A ver. Inocente. Inocente palomita. Palomita. Tómame, amiguito. Tú eres el que cura. Ella cura al paciente. Ok. Va a la habitación 2, ok. A ver. El siguiente está en la habitación 2. Ok. ¿Alguien más viene? Yo cada visto nada más en dos pacientes por eso para el primer turno. Y... A ver... ¿Dónde están? ¿Dónde están? ¿Dónde están los pacientes? Ah, ¿Llegó un paciente? todavía no. Morro, si no van a jugar, recuerden sus juguetes. Miren nada más, no me puedo ni sentar. Ok, vamos, todo bien, todo correcto. Y yo que me alegro. ¡Vamos! Mira una entidad. ¿Entidad? ¡El café! ¡El café! ¡Ey, pero! ¿Qué? ¡Quiero mi café! ¡Quiero mi café! ¡Quiero mi café! ¡Quiero mi café! Buenas tardes, ¿cómo anda? Lo espanta esa identidad, ¿sabes? A la bestia. Y quiero salir de aquí. Ay, qué bueno, ya se salió. ¿Todo bien? Todo correcto. Y yo que me alegro. Amigos, ya casi somos 200 subs. Muchas gracias por su apoyo, de verdad. ¡Es una entidad! ¡Es una jorobada! Mira el brazo. ¿Seguro que es una entidad? Checa las cámaras. ¿Por qué le picas? Haz eso. Es que me voy a checar la foto. A ver, la foto se ve bien. ¡Hala!
Esos ojos sí me dan miedo. ¡Cerramos la puerta rápido! ¡Uy! Esos ojos me van a dar pesadillas por la noche. Ya se fue Derek. ¿Ya se fue? A la bestia. ¡Ay! Viene el otro, Que si le puedo dar... Espérate un segundo. ¿Tanto para eso? Sí, disculpe. Tienes que dar el café. Pero hay que esperar. El paciente ya se está recuperando. ¿En serio? Ok, a ver. Hay que esperar el café. Tú checas si Barney sigue acá. Yo le voy a dar el café, ¿ok? Ok. Leo, cuando vomitaste, ¿te mareaste? Hola, vos. Vamos, tome su cafecito. Que vuelva muy pronto, mi amigo. Barney. Me saludas al gato negro. Llévatelo, digo, no sé. Veremos. Oye, Derek, ahora tú quieres atender a un paciente. Estoy esperando. Yo te voy a atender, tú los atiendes para curarlos. Voy a ver quién viene. No, yo hago esto, tú mientras los curas para que hagas el trabajo principal. ¿Curarlos? Bueno. Ok, todo bien por las cámaras. Tú me dices en qué habitación está, ¿ok? Bien. En la habitación 1 de... Ah, bueno. Pase, su majestad. Sí, cocido, yo voy a atender a Ratius. ¿Por qué? ¿Qué pasó? ¿Te da miedo? No, es que mira, este ratoncito tiene una historia muy triste. ¿Eh? Cierto que no tiene sus ventajas. Oigo cosas. Eso es así. Oigo cosas, veo cosas. Es un trabajo peligroso, Voy a analizar. mira, Derek, ese fue el que no entendiste la otra vez. Sí, es que me dio miedo. Yo te dije, era un ratón con orejas de conejo. Hola, sí. Ok. Acá uno de esos. Es un día espectacular. Sí, tenía una visión, ¿no? Tome. A ver, el paciente está... Dime que estás bien, por favor, dime que estás bien. Si está bien, ahora Ratius estará en la habitación para Mancabito. No, le digo al paciente. Sí, el paciente va a estar bien. Resiste, amigo, Ya esa es resiste. su medicina, va a estar bien. Sí, ya le di. Habitación 5, Habitación 5. Habitación 5, ok. Ya, listo. Gracias, doctor. ¿Verdad? Doctor, ¿qué gracias? ¿Habitación 5? No te espantes, ¿ok? Uy, hola, ¿cómo estás? Es un paciente como sí, es bueno. Sí. Pero tiene una historia muy triste. ¿Te pones al conejo que vi en el anterior video? El conejo flaco y muy alto. Sí, ese conejo lo vimos. Yo también lo vi una vez que jugué con Derek cuando regresaba a San Luis. Sí. Lo vi, pero me espanté bien gacho. Yo lo vi no solo una vez, fue dos. ¿Estás atendiendo a Ratius? Sí. Voy a agarrar esto.
Y Puede ver si esto. A ver, primero son los otros, luego se hacen. Ok. Oye, ya está bien el ratio. Bueno. La dejo continuar con su día. A la bestia. Bueno, ratio. Ya estás bien. Buscando una excelente cocinera. Ok. Ay, ¿qué? Una mujer trabajadora en tu sociedad. A la bestia. A ver, vamos a ver quién es el empleado del mes. Bueno. Está bien. ¿Saliste el empleado del mes? ¡Qué buena! Mamá, soy famoso. Bueno, sigo atendiendo. Oh, llegó un infectado. ¿Fue buena idea o mala idea? Ahí viene otro. ¿Otro infectado? Ya. Ay, ese tipo como lo odio. ¿Eh? Ese tipo como lo odio. Ese me cae muy bien. Eso que no es mal. ¿Eh? Nada más se queda ahí viendo a los pacientes y se pone a llorar y a observar. Ah, ¿en serio? Ese tipo pues se ve muy amable para mí. Les preguntado por qué siguen contratando gente nueva. Ah, la verdad no sé, la verdad. Ustedes bienvenidos, majestad. Aquí sí. A mí no me cae muy bien ese tipo. Porque ella oí la historia de Ratio y me di cuenta que es un tipo casi no se puede confiar en él. ¿Por qué? Cuando encontré la historia de Ratio, te lo cuento, ¿ok? Ustedes chicos, comenten para ver si se lo digo todo a la historia de Ratio. Sí. ¿Se enfermó? Te digo toda la historia de Ratio. A ver. Mira, Ratio se experimentaron con él y con su hermanita. Cuando Ratio despertó ya no estaba su hermanita. Y entonces que Ratio ya está infectado, pero es un infectado que puede controlar su infectación. Ajá. Y su hermanita se convirtió en el monstruo de la sombra, el que viste el conejo flaco y grande. ¿Esa es su hermanita? Es su hermanita. Su hermano se convirtió en esa. ¿Cómo ese tipo lo convirtió? No fue su tipo, pero fue el doctor que siempre lo suele avisar y otra enfermera. A ver. Está tres, Fue ok. muy triste la historia de otro, pero en eso nos cuenta de que los chicos con maletín no son buena gente. Con el A jean. veces no son de confianza. Ahí te va otro paciente en la habitación. En la habitación 8. Ok. Espérame. ¿Qué? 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 No manches, esa cosa se ve bien rara. Voy a ver. A ver, ¿qué fue? ¡Ah! ¿Qué es esa cosa? ¿Me puedes? ¿Qué es eso? No puede ser. ¿Qué es esa cosa? ¿Qué es esa? Checa las cámaras. Ok, voy a checar. Cámaras, checa las cámaras. Al menos saben que es una ardilla. No puede ser. No puedes. ¿Qué acabo de ver? ¿Está con extintor? ¿Hay un paciente acá? Dijiste que hay un paciente acá, ¿no? Ah, la habitación 8.
Ah, bueno, yo voy. Quizá te den una vaca gratis. A los becerros. Córrele, Juan. Tus niños aman la mantequilla. Me olvidó atenderlo, lo siento. No, porque no lo quiero atender a algo. Si no te quedas, no construirás más. Unas gotas. Que deberías apreciar. Y va a haber, y después de eso. ¡Ya! ¡Casi! Déjame abrir, Derek. ¿Por qué? Es una cirugía, ¿no? Sí. ¡Te va a morir! ¡Rápido! ¡Rápido, porque se te muere! ¡Mate aquí! ¡Rápido! Yo voy a encender. Sí. ¡Ay, no! ¡Ay! ¡Ay, no! ¿Qué? ¿En serio son tan...? ¡Oh! ¡Oh! Explicarme. Ay, no, ¿qué hice? ¿Por qué no me apuro? ¡Ay, Ratio! Perdóname. ¡No, Ratio! ¡Vuelve! ¿Qué hiciste? ¿Qué pasó? Ya no va a volver Ratio. A ver si no. ¿Por qué? ¿Qué pasó? Accidente. ¿Qué hiciste? ¿Qué? No puede ser. ¿Qué hiciste con Hattie o qué? Es que lo dejé cerrado. No manches, se nos Lo dejé cerrado No porque manches, quería tener un paciente. No manches, se me murió. Ah. A ver, ¿cómo lo sé? Ey, atiéndelo, ¿no? No manches, ¿qué hice ahora? Espero que vaya para la aplicación. Ahora no sé qué haré con el cuerpo ni no sé qué hacer. Ah, no, se desapareció. Quiero. La habitación 7 de Rey. Ok. ¿Es una cirugía? ¿Una cirugía? No. Ah, no, tú encárgate entonces. No, no es una cirugía. Encárgate. No es la habitación 7, no la habitación. Atiende a los demás. ¿Qué? ¡Ya la sombra! ¿Qué? ¡Mira el nuevo monstruo de la sombra! Que es flacucho y bien alto. No me asustes. ¿Esta no es una cirugía? ¿Es lo mismo? Ah, no, eso sí encarga. Ese sí, déjame a mí, no es una cirugía, pero nosotros. Toma, ven. Bye. Ya atiendo. Espérate. No es una persona. No es nadie. Listo. Viene un paciente a la habitación 5. De nada. A la habitación 5. Representa libertad y autosuficiencia. Independencia del pueblo representa sus mismos valores. No quiero ir a la el próximo año. Olvídate de esos regalos. Nos miramos Va a la habitación 5, ¿ok? somos más diferentes. Ni siquiera sabes si te vas a quedar. Puede que estés sola el próximo año. Tienes a tu hermano. Tienes razón. A ver, hay que esperar, amiguitos. Nuestro pueblo es más que independencia. Es nuestro hogar. Bien hecho, Romance y James. Y por último, Mary Ingalls. Hay que esperar, amigos, hay que esperar. Señorita Ingalls. Sí, sale, ya acabé. Ya, ahora el otro está en la habitación 5. Estoy esperando a un Y paciente. también hay uno en la habitación. Espérate, habitación. Derek, ¿Qué? tengo dos pacientes, uno en la habitación 2 y uno en la habitación 5. Sí. ¿Por? Bueno.
esperaré asterisco esperando. Nah, me quemé la bota. Mentira. Vengan, vengan. Acá no es de día, acá es de noche. Hay que esperar, hay que esperar. Ey, vino un paciente curado y luego se fue. Independence en realidad es un nombre curioso para un lugar así. La pradera es tan grande y nosotros tan pequeños. Ahí se me hizo de cabeza. Aquí nadie puede avanzar solo. Guacha, guacha. Cuando nos enfermamos y no nos sentimos solos. Independence no se trata de autosuficiencia ni de libertad. Hay que esperar, amigos, hay que esperar. Nada de eso. Es un lugar para unirse. Un lugar para descubrir quién eres. ¿Cómo que incendio en la habitación 5? ¿Cómo que incendio? Personas que han estado aquí mucho tiempo o a quienes acaban de llegar. Personas distintas a ¡Hala! ¿Qué pasó? ¡Mira la habitación! ¡Apaga todas las velas, Derek! A la bestia, ya voy. no es real. Es una Uy. Oh. Vamos. ¡Qué fuerte fue eso! ¡Derek, doctor Derek! Al menos no Llena el doctor Harlow. Hola, buenas tardes, doctor Harlow. ¿Cómo ha estado? A ver, algunos pacientes pueden parecer inestables. Ok. Asegúrate de usar la foto y las cámaras, mantente alerta. A ver, vamos a ver. Hacer el empleado del mes, jaja. Ahora Ya vino la Kiki. atiende. Ah, sí, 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 sí. Voy a ver cómo puedo comprar a la tienda. Bueno. Yo atiendo. ¿Qué dices si vamos a escuchar? Habitación 3, ok. Vámonos. ¡Ay, guácatela! Que... Una baba. ¿Cómo que tiene baba? ¡Ah! ¡Ah! Sí, Acá hay algo acá. Hay algo acá. Hay algo acá en la habitación 3. Ay, ese que es una cosa. Ven. No le tengo miedo, Derek. Ven. No, es que se me hace raro. ¿Por qué? Esta cosa es muy rara. Es que le iba a poner gotas para que ¿Tú conoces esa cosa? Sí, le tienes que dar gotas para que ¿Para que qué? Ok. Y me morí. ¿Es en serio? Bye. ¿Cómo que va? 500,000 en... ¿Cómo que va? ¿Ya te vas? Sí, porque me acabo de morir. ¿Pero Bye. ya te vas del video? Sí. Bueno, chicos, Pero, ya gracias. no, pero no nos vas a ver en espectador, No, bueno, chicos, ¿no? como que la voy a descargarse. ¿Cuánto tiene? Mira. Ah, bueno. Bueno, chicos, bye. Gracias por los 500 Gracias por los 500 suscriptores en el canal de los pros. Dicho esto, lo he retirado. ¿Qué? Ah. ¡Ay! ¿Por qué miré eso a los ojos? Nah. Bueno, chicos. Esa cosa me espantó. Voy a verla.
Uy, me caigo. Oh, ya soy casado. Ayúdame. Me estoy cayendo, amigos. Me estoy cayendo. Bueno, bye chicos. Si les gustó el video, like y suscribiros. Chao.